Үтүө күнүн оҕолор, биһи куораппыт 17 үйэ хайдах көстөрө буолуой, билэҕит дуо? Бүгүн ол туһунан билиэхпит. Оо, биһи хартыынабыт турар дии, чэ көрүөххэ. Бу Иван Васильевич Попов уруһуйа. 1928 сыл. Былыр биһиги куораппыт маннык эбит. Урукку олоххо манна олоруо этигит дуо? Кыһыҥҥы көстүү тымныйа иликкэ, тумана суох, сылаас күн быһыылаах. Ыраах мыраан көстөр, мас тутуллар бааллар, атыы-эргиэн сирэ быһыылаах. Дьон-сэргэ көстөр, аттаах дьон баар, Ээ, мин биллим, маннык тутуулар билигин Старый город оройуонугар бааллар дии. Мин тэтэрээтим таһа итинник башня ойуулаах. Оҕолоор, оттон эһиги тугун тириһиргээн көрдүгүт? Мин бу хартыынаны олус сөбүлээтим. Дьон ханна да ыксаабакка, наҕыллык сылдьар. Сэбиэһэй ыраас сылгын илгийэр курдук. Оҕолоор, Дьокуускай куорат билиҥҥитин уонна 17 үйэ бүтүүтүгэр хайдаҕын тэҥнээн көрүн. Бүгүҥҥү хартыынаны умнумаҥ, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри!